Beneran nih gua ketemu lo. Ntar gua minta tolong apa John? Gua lagi perlu buat duit ini. Tau sendiri dah anak gua lagi urusan bocah sekolah banyak banget. Lu gak jauh dari minjem hidup lu, Lai. Jadi nggak ada nih John. Udah kalau nggak ada mah gua pamit aja dah. Udah sono. Gua udah suruh lu kemarin lu. Tauan gua juga lagi pusing. Lu doang yang hidup pusing. Gua kemana ya? Jangan seculai ya, kurang ajar banget bocah ya. Dung, berculai lu, Dung. Lah kagak, John. Gua baru dari rumah. Lu bangun tidur gua. Kagak ngeliat si Culai. Dung, kita cari Dung. Emang kenapa sih, John? Yang nyari si Culai? Handphone gua hilang, diambil sama dia. Buset dah. Kurang ajar banget si Culai. Bagaimana kalau gua gebukin aja, John? Itu gol yang gua maksud, makanya gua ngajak lu. Lu gebukin, pokoknya gua tahu beres dah ya. Emang gua gemes banget sama si Culai mah. Mukanya, muka tonjokan. Kayak sasak enak ditonjoknya. Oh, dia dong, Culai dong, dia dong. Oh iya dia dong. Si Culai diapain itu? Rame-rame. Aduh, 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 aduh. Aduh, jangan digebukin deh, Bang. Dia badan doang, dongo. Aduh. Belon begini maling, Bang, ini. Ngambil HP teman saya, si Jono. Aduh. Emang ada buktinya nyakain dia maling? John, bagaimana ini, John? Aduh. Coba dong, cek dah di kantongnya ada HP gua nggak, Dung? Coba lu cek dulu, punya barang bukti nggak lu? Aduh, aduh. Ini John HP-nya? Bukan, Dung. HP gua mah nggak pakai kondom. Ini mah HP jelek, Dung. Itu mah HP gua, bego lu, John. Aduh, aduh. HP taruh depan mukanya, Dung. Aduh, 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 aduh. Lu mau kemana? Tanggung jawab ini, orang udah pada bonyok, lu tinggalin. Aduh. Ayo, Lai, bangun, Lai. Muka lu sih ngeselin banget, muka tonjokan. Aduh. Ayo. Aduh, kurang ajar nih si Dudung. Ternyata ilmunya tinggi juga dia. Kalau caranya begini, gua kudu ngomong nih sama guru gua, Bang Roy. Tapi gua pulang dulu dah, lapar banget gua, pengen madang. Ayam gua belum panen, ngomong-ngomong ini udah pada lapar banget. Ah, gua panen dulu dah. Aduh, pada lapar banget tuh ya. Belum ada kembangnya lagi nih belimbing. Apa gua pupukin lagi ya? Kurang kali pupuknya. Bang Roy, Bang Roy, Bang Roy. Kenapa, Lai? Ada apa lo? Set, Bang, tolongin saya, Bang. Saya digebukin sama si Dudung sama si Jono, Bang. Sampai sakit banget badan saya, Bang, ini, Bang. Emang masalahnya apa, Lai? Lu digebukin? Si Jono HP-nya hilang. Malah saya yang disangkain. Emang saya tadi ada di situ, Bang Roy. Tolongin saya, Bang Roy, dah sekarang dah. Nolongin gimana maksud lu, Culai? Tadi Bang Roy, waktu si Dudung nonjok saya jaga Bang Roy. Begitu tonjokan kedua, saya langsung kena Bang Roy. Ternyata si Dudung punya silat juga, Bang Roy. Masa lu lawan satu orang kalah? Kan lu gua ajar untuk jaga diri. Saya dikeroyok, Bang Roy. Kan Bang Roy mah ngajarin 1 lawan 1. Yang 1 lawan 2 kan belum diajarin. Ya sudah, ini gua ajarin. Udah, balik badan. Gue isi ilmu kanuragan aja lu. Ini, Ray, nama ilmunya pukulan petir. Tahan ya, agak panas nih. Panas, Bang Roy. Panas, Bang Roy. Udah, Ray. Makasih, Bang Roy. Sekarang badan saya udah rasa enteng, udah bertenaga. Saya udah siap melawan musuh-musuh saya, Bang Roy. Yaudah, gunakan ilmu ini buat kebaikan, jangan buat kejahatan, jangan malu-maluin gua lu. Iya, Bang Roy. Saya akan jaga pesan dari Bang Roy. Wah, dia bocah betuan. Tunggu pembalasan dia. Buset tuh, sebelah itu, tahu-tahu depan kita dong, udah bisa ngilang ya. Sekarang gua kagak takut ngelawan lu. Lu mau berdua, lu mau bersepuluh, lu mau berlima, lu mau berdua belas. Ayo hadapin gua. Jangan takut dong, lawan aja dong. Sikap. Tanggung. Oke. Jul, Jul ilmunya udah sakti juga. Dung, kan lu punya ilmu juga dong. Salah lagi, Dung. Segitu doang ilmu lo. Ayo hadapin gua. Dung, lu yang lawan, ilmu lu kan mantep, Dung. Biar si Jul ya, gua yang hadapin John. Udah, so. Gua resep nih. Lu pada ribut dah, gua kabur aja. Lu hadapin nih jurus gua, jurus cocok bebek. Mulai, cari sama gua. Nih jurus gua lu lihat, jurus suang lebih gede. Ngomong langsung di situ, maksudnya nyetop apa? Dung, udah lu yang lawan, Dung. Biar gue yang hadepin. Iya, Dung. Bukan gol, HP gue mah nggak pakai kondom. Salah. Action. Buset dah, kurang ajar banget si Jono. Emang kenapa sih, John? Yang nyari si Culai? Handphone gue hilang, diambil sama dia. Kok bisa sih? Bisa tadi. Jangan kok bisa. Saya dikeroyok, Bang Roy. Kan Bang Roy mah ngajarin 1 lawan 1. Belum yang ngajarin 1 lawan 2.